Maritimizi Joaquim. Maritimizi Joaquim. Au ngwende direct. Acho filme zinu mwasa makazo la tabula. Lekeza hiyo sawa. Lekeza zilo la tabula. Parce que on a mis Gargami. Ubangu ni se kamura kwa manu kwa lekeze. Kalimani. Abo hadja udjuka udja. Ngamdjo ndo cameraman. Oi. Lakini nikere, sibale wokusa ho réseau. Wokusa ho réseau. Wokusa ho réseau. Aye, cameraman, tsi ndani lo pvanu. Wangalizi watukufu ikao ngamdungao, hama ndeli ikao rimwandzishani pvanu. Linu lele pvayo la bwana harusi Mutwari Mmadi ikao lilawa harumwa le daho djitukufu lahe la Djuweriya Mmadi, rangu iko inani ya Mbadjini. Wa ima ntsina usubuti na mokaya bushutu ngapvi, hau costume ngapvi, hau kaya ezi ndrongoo ngizo zindji, zindji pvanu halisi, yapvo ngeye tsodo na le toro linu ikao wanduza bibi harusi walifanya. Olawaya homdjini Inane, hodja harumwa omdji wa Hahaya, ili wadje wapvaze bwana harusi wahao. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Kwezi, shango djitukufu ikao ndo lahundre bahati lahudhuria pvanu. Kwezi wazee watukufu wa mila na ntsi. Kwezi hamara ya saya ye midji mitukufu yasharikiana ne mila ya shikomori, na ndo mdji mtukufu wa Hahaya, no mdji mdjamalifu wa Inani ya Mbadjini. Ze salamu istahiki wa usiku leo, ze salamu 15 ilazimu zilelwa leo. Baada ridja Itsandraya, rila ya Mbadjini, rize salamu, eza trende, za kadimu, ba ngamfikiri hama warelwa salamu ndraru. Wabakiye salamu inu, nde ya hari, na ne zidjo hudja, e makati yadjao, insha Allah. Mbaye tambwe hamba salamu yeke kosa wahwira tengweni yo urelwa ni waidjuwao. Wendza ngono, amfuanu wairesheleya. Salamu, yo urelwa ni mdru mduhazi, yo urelwa ni mnashioni, yo urelwa ni motro dja mdru mduhazi. Tengo djitukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Leo kama laada, si utsanganyiha pvanu hama nda pvanu, harumwa daho djitukufu mengoni mwe madaho matukufu yahe mila na ntsi ya hamba no renda. Rizamba ndro ya ukaya wo mdji wa Hahaya, no mdji wa Inane, wo mdji wa Hahaya ikao uwangushiya, uparihaniha, uzelihaniashiha ye mwana mtukufu Muhtari Mmadi Adamu. Na no mdji mtukufu waparihaniha ye binti wahahe Juwaira Mmadi Ibrahimu ikao hazalihaniha ye mze mtukufu wo harumwa wo mdji wa Kurani ya Sima. Wamba zimodja, wapanga zimodja, wapvimise madjaka, wapvenuwa ze alama tsa zinu, rishelewane ze Idi el Mubaraka zinu, yapvo si tengwe kwezi, na rambe ukaya, salama, salama, ya musallimu, salama. Kwezi ulemengu wa duniya madjusa ngao za uzade. Matamidji furaha, manawirisha malaho, hama nde le daho djitukufu ikao ndo ralidjiliya ye makati yanu, ha mara ya raru, ha hwamba na urenda. Eka riwaswili pvanu, ye matso yahatru yo ngaonao, ye mashishiyo yahatru ngaishiyao. Mana wangazidja wamba wo mlwe nyama, kodjo ube. Muhtari, ngudjo le nyama, pvatsu sisi, wazee wa Komori, ne mazababi ya Komori, he Komori kamili, riono ube, mana rikatsi pvandru trenda riziono, eza kiri, eza swanaishiha, eza nyongo handro, sha eka rido tsaha rangaliye kwezi, ngariono hama ela tabu iyo, ireya, mana yo ndi yarwaze daraja za dju. Apvo nge kwezi, riamrishiwa no mdji wa Inane wa Mbadjini, ele daho la Wadjambani kwezi. Lamilia, ye bibi harusi mtukufu, yafanye msharikiano wahahe, ne mwana mtukufu, mjamalifu, mnadhifu, yapvuha harumwa mdji mtukufu wa Hahaya Sururi. Juzi rambiwa ukaya, wanguha Barakani, wakaudjiliya Rehmani. Ngarimlipvao lile suala iyo. Ritsoroha Barakani, ridjiliya Rehmani. Hasibabu hindri bo wazee watukufu? Wo suku ye ndola inu yakautsahwa, itsahwa ndro? Itsahwa he namna ikao ndo Mnyezi Mngu yazamba harumwa Surati Nisai, e sura wandru washe wa. Sha amma eka riwaswili pvanu, ngaridjo hamba za stahiki zahe mdru ikao ndo yatsenga ye mila na ntsi, rimdjuwa ha isimu ya ndopvi, Mbaye Tambwe. Apvo nge kwezi, rionesiwa ukana, yeka zitswa malaho, wakantsi madundza, wawanise magora, ipvandre sha ntsi shirende hando uhande hama nde zina zingara. Unyongo urende ha kalamu, yapvo ngapvo daho lihe yao, hau ngapvo malaho, yanawiri kwezi, zeno kwezo ziparihani. Apvo nge kwezi, watukufu, ikao, ndo wandru ikao wariruma pvanu, wo mdji wa Inane, ridjerere salamu ya tengwe nirelwao, harumwa mdji mtukufu wa Hahaya, haswatan ndele daho lahe mwana wahatru, Mukhtari Mmadi Adam. Rirumwa ne mtukufu ikao, ndo ulo e makati yanu, ikao nde yaripara harumwa ze juhudi zinu, sha wazee watukufu mwandruma baada nganyi pvanu, ngarirona dudja, na rizambe ndro ba ngasi mdji wa bahari, ngamdjuwa we tafsiri ya uka wandru ngwarona dudja. Ili ridjo uredjei o makazini hula, rende rambe we urumwa wema. Nane makalima mema ridjo unikwa yo pvanu. Linde lidaho ikao ngilo no watukufu. Hamuhutaswari baraba ngarifupisao ye rendez-vous le 20 insha Allah. Ngariamini uka e makati yanu, ye mdru ikao ndo yamili yapvo djano dju yapvo, bari mwambia nuka ele djano linu, lona zijumba ziraru hwenda zine. Bala lidaho djitukufu linu ikao e makati yanu, lihimiliwa ne mtukufu wahatru, al-Ustadhu Hamza Mahmudu. Lihimiliwa ha undro ne mtukufu mrehemlwa mbaba mtukufu yarizaliya bwana harusi Ibrahim Mmadi. Mmadi Ibrahim, bala nsombe shizungu. Ibrahim Mmadi ikao ende yazaye binti al-harusi. Ne mbaba wa malezi wahahe, mdjuhu wa mwasi, ikao e makati yanu, ngunikwa, ngurengewe badala, pvo Mnyezi Mngu yawatamani yawapveha, Rahmani, yawakiliwa, ye mbaba wa malezi wahahe, Swafeini Ali Mwasi, kwezi. Mngu ngudjo warehemu, insha Allah. Ye makati yanu wayo, wayo, wayo. Le daho ilo lihimiliwa ni mbawa, ni mwanazidjana ha ufupvisa, mana liwakiliwa ne mtukufu ikao nge pvo djano dju yapvo wa Mundhari Shibnu, wa Idjabu wa Bunambamba. Liwakiliwa ne mtukufu wa Abdu Biladi. Liwakiliwa ne mtukufu wa Mmadi Umuri. Liwakiliwa ne mtukufu wa Sule Mansuri. Liwakiliwa ne mtukufu mdjamalifu, mnadhifu wa Asma kuwa uledi kwezi. Wandru wazee, ha ufupvisa sho wazee, wo ngwao yapvo, kiasi ukana Warabu wamba ukaya, wa fauka dhu ilmin alim. Wao pia wadjizi ngwao yapvo. Yapvo ngapvo wadjomba. Ikao wadjomba walo yapvo, ngapvo Yusufu Mmadi ha ismu ya Mzemera. Ngapvo ye mtukufu yadungapvo, Abdillahi Mwinyi Mali wa Mhoma. Ngapvo ye mtukufu ikao hawadungu yapvo tsena, Mmadi Mwinyi. Ngapvo ye mtukufu yawadungapvo, Saidi Mwinyi. Ngapvo ye mtukufu wa mara ya saya, baada rivunguo wadjomba wao, ngapvo walo ze swafil awali, wadjomba wao wapvili. Bali watukufu wao watrendelwa ni Mshangama Ahmada. Wadungwa hawadjau tsena ni Abdallahi Ahmada ha ismu ya docteur. Ne mtukufu mwana hawo ya wadungapvo, mwina ne Swafeini. Nene ya wadungapvo haufupvisa, ngarizambao haufupvisa. Eshele kwa tujamba pvanu, wandru leo hapvunguza, ngaripvunguza, wapvo usiku ya usoma, tukamba اقرأ كتابك. Wadungwa ni Muhammad Ibrahima, ha ismu ya Ntsivava. Ngawe ye mtukufu mnadhifu ya wadungapvo, yako uparwa Tarkawi Madi ha ismu ya Jazz. Wao ndo wana ikao ngwao yapvo. Riwapvunguzao, insha Allahu, haufupvisa risahilishana. Bahi warinika ye hishima. Hasibabu wangazidja warambia ukaya, hishima yo ufa uwandzani. Iyo nde mana ranikiwa ye hishima iyo yapvo uwandzani nguwo. Yapvo uwandzani nguwo wahe baina yahe midjini yo mili, na no mdji wa Hahaya, na no mdji mtukufu wa Inane. Hali kadhalika, rinikwe hishima inu, idjo uka mwafaka no mdji unu. Ike mwafaka no mraa unu. Ike mwafaka ne le daho linu. Rinikiwa lilapvao ko riliswifu juzi, o wakati Mhutari yatsahe ndola, yakubaliwa, ye mdrumshe we yauzisiwa ne mdjomba hahe, kaye uwo mwana leo ye mkade, bwana Mukhtari Mmadi Adam. Ola mshe hashampa hamba tsi mle tsi mfupvi. Ye tsi washumu sho vundza ngome. Shende wasuredjisa marengweni. Nene kentsu shenda, hau ike sa shenda, yanilole hau yanibe, bora nundre mwana naye, kadjamwiba sha hamlola. Ha wandru djana udjuwa, ziwaswili daraja inu, ngwadjo ka utimizi ye miadi yahawo, na yana utamaduni wa shikomori wahatru, ha wandru shihwe udjuwa kwezi. Rinikiwa le pvao la Swafiha, ikao landisa, beba randise usiha, hau randise uheya kwezi wale mengu. Kairi, randise, hata ridje riparise umuntaha. Rinikiwa ha uradji, ha handani, ndiyo rishi yao yapvo, wo uremwa twarabu. Rinikiwa yeze costume nane zumizi, ko wangazidja, walio apvao hamba mazati. Ngasina madjama ndatsa yanu, muyaonao ha uradji. Izo nde ze nkabwa, haini qualité ya nkabwa, ya upvamba, yende msafara wa kiasi, ngizo pvanu. Rinikiwa ze kamisu, warabu ndo wakohamba, sha hunu si hwamba nkandu. Rinikiwa na zikoi, kamwana hende dahoni, wangazidja wamba zikoi za Bi Nsaidi. Ngizo pvanu. Nane zadungapvo. Nane ze shamasi. Nana ze djuba. Haini na hau ya djuba. Na haini na hau ya nkandu. Na haini na hau ya mharuma. Na haini na hau ya kofia. Apvaha ngarendo ndahu kwezi. Wakaiziziwa bakerwa. Wakaiziwe bakerwa. Ehe. Emze bakerwa, wo mwiso wahahe, apvanu ya ladhimu yarumilwa, yarisiziziwa, yanawiri ndapvi. Adjoho, wala dagla. Ikao le pvao ilo, ilo nde le pvao lazilia, harumwa mila na ndzira haka wadjatungia la saya ho djumwa ilo, kapvatsi. Haini mndru ya pvaya iyo, kapvadja hata dudi ye kamumu. Kwezi wazee watukufu. Yapvo ho djumwa ilo, yapvo kapvatsi. Ba mndru djo upva kwetsi yamba djuwa pvanu, ye mze waho wo iya ketsi ba iyo kedja stawi. Bare medaga. Rinikiwa ze swanaa izo kwezi, ikao ndo razidhukuru pvanu ha muhtaswar, ngarizirambuwao, ridjo ziswanaisha, sha wakati wo muhtaswar, sha, esa ngarionao, nasi ngariaminio. Rinikwa le pvao ilo, ridje rilinike Mhutari ikao, iye nde mtukufu, kutsina shaka. E baada Mhutari kwezi, Mhutari ikao hahimiliwa no watukufu, wajamalifu, wanadhifu, mana we tsi mnandisha yatima. Mana mnanishe yatima, yatsuhana mna bavuni. Sha woyi linu gamba, lapvuha mridju. Linu gamba kwezi, lapvuha mridju. Ha bwana harusi Muhtari wa Mmadi Adamu. Eha imiliwa ni ndo. Eha lima faya ndo. Eha djuhulwa ni ndo. Eha zalwa ni ndo. Eha lilwa ni ndo. Hahimiliwa mo bavuni ha undro ha ndrazi ndjema, na biswara ndjema, ili yadjo udjuwa uhima pvahe makati yadjao, ya Dar es Salaam ya Tengoni, ya ngala walo ntsini mwahe. Hahimiliwa ni mtukufu wa Mshami Mwinyi. Hahimiliwa ni mtukufu wa Idi Amini Isa. Hahimiliwa ni mtukufu wa Muhammad Saidi. Hahimiliwa ni mtukufu wa Ahmada Bakari. Hahimiliwa ha wadjau ni Yusufu Iburwa. Hahimiliwa ha mara ya saa ni Mshangama Baba Uma. Wandru wandrikao wahundre bahati, djeni swila, riwapvitse harumwa risala inu kwezi mwirishiliane ndro, wakifiye watukufu wabakiyao, hata ye mfumbili. Baada ridje rinikiwa ye heshima iyo, ridje rimnikeyo, ngariombao dua, insha Allah, ike mwafaka naye, ifaye ziungo zahahe, ifaye marengo yahahe, ifaye le daho lahahe. Hayini mndru udjo undra na nguo ya kheri pvanu haika zapvo zungoni, ike mwafaka naye yahundre ununu, ike mwafaka naye yahundre mishindzi ya kheri. Ngamredjeyi bwana harusi kwezi bo Muhtari, ni uniko wasiya mtukufu. Ikao, wo wasiya mtukufu uwo, udja harumwa wo mrongoo wa Mnyezi Mungu. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Sha tsidjo mnyamba pviyapvo. Ritsiya pvase mbapvi. Baye aya iyo, wandru washe hatru wanu, kwatsutsaha. Sha wontsi piya, rambiwa pvanu karilole waridjipviya, owa twabiya ndjema, owa pvuha midji minadhifu, owa malaho mema. Sha badi sisi wandru washe hatru ndo ridje hula. Mimi kalolewa. Yapvo hara ye suna iyo, heze, halafu rizingamanyiha, kafina rambwa lola waili, ndiya mwando. Lola wararu, lola wane, eka ngodjo shinda uwangaliye, uwafanyie ze nafaka, ni kapvatsi partialité, udhuluma wa mdzima unu. Yapvo nge eka yende kutsushindo wangaliya, فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. Apvo nge kwezi wazee watukufu, nimwambiye ukana, inu ndola ya mwafaka, inu ndola ya furaha na raha, insha Allahu, ngarendo na uziliya mbapvi yapvo, hata wakati wasaya, edje ritsambaze. Ritsambaze hayini mwinyi haki yahe ya irenge, rambe za lazimu daraja ya juu, no ili ritsitaabishane, insha Allah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا وقرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na utsaha samaha, eka ulemi wahangu wehe, wo shetwani nda sarivia, eka udjandro, izo ndeze kabila mbili mitukufu, nana le tengo djitukufu lilo pvanu, izo ndizo natsaulwa, djeni mtriyeni furaha na ndrongoo. Ndrudi nimwambiyeni hadisi ya uka, bwana Muhtari, utsike dje fundi yako usomise imani na usilamu. Be fundi yako usomisa bo wazee wa usilamu na imani, hasomisa wandru wenda djau, wende djau, mengoni mwa usiku. Waka mndru hamba ngano nalauze mndru ola nidjuwe, ka ola mndru ulo dhwamana wa izo yafanyao. Hawabaliya sembeya hau kukupukupu, hau kwana hau shonnesha matso mane, sha tafsiri ya tarandwe. Handjiyo msirini hula wola aswira hundru le tengo lalira salamu. Hamba nyo ndru mlo pvanu, ngantsaho mdzima pvanu yadjuso mhono, ye mndru ya amini ze ndrongoo zinu ye bwana woyi yazambao. Waka mmedjana mtukufu pvala. Hamba ndami. Hamba yedjuwa udja. Wandru wala pvala, ha? Ye mwana woyi katsuresha ndeshi wala ushila. Hamba liya pvala mbe ha bavuni pvala. Hamhatsi. Baada hamwantsi pvala hatsindzi gondzi la kabala hadjaza sho mdeshi dada mundro. Harudi hale djo msirini hula. Amba ina ndo pvitsene amini. Wandru wala. Na ndo pvitsene amini. Wandru wala wadaza paka mna idjana pvala hamba fundi pvande amini. Fundi hamba unda we, izo tsiwambia zo ndaho. Tsiwambia zo ndaho katsi amini izo ya hambia. Ba masomiso ba isha mimi. Ula udhiya wa uhara. Na pvala ula mwana ula kadja kula she mtswa. Sha ula uhara baada sula fiyo na roho wa hatru. Ze ndrongo izo, na pvala zila ndrongo za kweli, ila nde haki, tsika hunika wasiya wo bwana harusi, ukatsike dje fundi uwo, ufanya ze ndrongo zinu, udja wakati wa uzirumia, uzilatsa, uzirejeter, yo nde hadisi na kafutani unike, pvala tsiliya pvala, sha tsoka usani tsemna hadisi uwo, yapvo marahaba mendji, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Kwezi watukufu wa mila, mamba na urenda, rini pvanu, ha ushukuriya Mnyezi Mungu na mtrume, ne swana ya riyo na weyinu. Le daho djitukufu la za Muhtar, ikao lo hamba le daho lina kwa mbengo, ha wazazini, upande udzima, upande wa pvili, wamba wa Barakani Madjibani dje. Hauka kadja paro kiri, mndru yazalwa ni mndru mdzima, itso zana rwayi. Utwari yetsi mna haramu. Ye mna halali, ngapvo lazima kena mwana mzazi. Kwezi watukufu, handani ngamuboshelelo marahaba bo Muhtar. Hauka kudjatalwa ne ndziya. Hauka rika ufikiri uka pvaro hangu djo ka undale ba isola hahaya. Shauli bali yani lo wali balo djabani. Ngapvo na mushukuriyo. Hauka ubalali ba ula haha udja pvanu, na balali kasi lika ulinda. Ye Muhtar ngudjo ka upvendi ni maulu. Ridja ruhundru Muhtar ngudjo ka upve izo ripvao. Sha ngamwambo hadisi bo Muhtar. Zinka djatuma djezi djezi ke valizini. Zinzi tuma udjo djo pvaye umarengweni. Rahulera karibu. Ege mbaba wo msha Mwinyi Mbuzi ulalo dahoni hunu. Bena Muhammad Saidi walolo dahoni hunu. Nano wandru ngapvo yafanya Saidi hata hawo tsi piya. No wadjomba ha wantru wafuba lelo. Ze Muhammad Twahira mndru wafuba maudu. Ko wandru wawo ngwashukuru Mnyezi Mungu na mtrume. Ikao bwana nasi wa inani. Ha Mungu na mtrume, ntswamba kinyume. Muhtar ngudjo djuse matso, ngudjo dunga no wananya, we Itsandraya, ngudjo dunga no wananya wa haha. Hauka mdja, dje lirika hwenda. Hauka inde lirika hwenda, sija ukwezi. Inde lirika hwenda. Yo miheli mwahatru. Ngapvo shukuru. Ngamtsungo dambe mashini wangu, washondeze kofia. Eza hatru na pvata nyi ngamtsungo kutaweza hatru mwenda pvondze, mwenda mwewambia. Pvanu ndo ka wanongoneya, ukayo woka djao. Ege kwezi watukufu. Ya, mari biacha. Ritsiletse. Wo mzo unu kwezi. Ngamuohotsi. Hawiyali zwi 300 kwezi. Yekarwa ya wo mzo unu kwezi. Sha Mwinyi Mbuzi hanambia niurenge, hawiyali zwi 50. Ngamziyo yapvo ba mwandzo niyehenzi yo faleji. Shelo suku orongo. Assalamu alaikum. Amin.